Guys, listen. Bamwita ARIEL WAYZ ndetse na JUNO KIZIGENZA bamenyekanye mu ndirimbo Away. Ni indirimbo yari nziza cyane yakunzwe n'abatari bake, indirimbo y'urukundo. Ariko wowe ndagira ngo nkubaze, utwandikiye muri comment section, nge nitwa Proudlyrwandan, utubwire ngo ese ARIEL WAYZ ndetse na JUNO KIZIGENZA baramutse basubiranye bakongera kuba bakunzi bagakora couple, wabyishimira cyangwa se bya showbiz? Yes, hello people out there, this is your story. A winner never quit and a quitter never win. ARIEL WAYZ ndetse na JUNO KIZIGENZA nibo navugaga. Nuvuga ngo bo ubundi urukundo bakundanye nirwo rwabaye mega hit kurusha n'iriya ndirimbo bakoze yitwa Away. Ni indirimbo yabaye breakout, ni indirimbo yari nziza cyane by the way. Ariko nyine biza kuba bigaragara yuko nyuma y'iriya ndirimbo bagiye bagirana izindi collaborations zitandukanye, dore ko bose bari n'abahanzi nyine kandi bari baranize n'ubundi ku Nyundo, bari barahuriye ku Nyundo nyine muri kiriya kigo cyigisha umuziki mu Rwanda. Then after baraza baratrendinga, nyuma abakunzi babo barabakunda, babakundira kapo yabo kandi banakunda ibintu bakora ubwabo n'uburyo bari bafite vibe wala. Nyuma rero maze kuba batandukana, ariko hajya havugwa andi magambo atandukanye agwa yuko nyine bashobora no kongera kuba bakora kapo. Baje kuba bakora indirimbo yitwa Injyana. Ni indirimbo bakoze ejo bundi nyine, indirimbo yamamaza Paul Kagame. Mbona ko nari indirimbo yabaye breakout yabo, ni indirimbo yakunzwe cyane kuri bo nk'abantu bari bakumbuwe n'abakunzi n'abantu bari bakumbuwe mu Rwanda. Ndetse bamwe mu bakunzi babo baribaza ngo ese why not batakonya bagasubirana, why not n'iki. Ariko hari amakuru avuga yuko bo ubwabo kari babiri n'ubundi bashobora kuba bari in love, ariko mu ibanga rikomeye cyane. Bo bashobora kuba bari in love mu ibanga rikomeye cyane, ubwo bamwe bavuga ngo ARIEL WAYZ yabahenze JUNO KIZIGENZA, ariko bro boss ni abastar rero kuba bagira gutyo bagakundana. I think nta kibazo kibirimo. Yewe nitwa Proudlyrwandan, ndabakunda cyane. Kore subscribe kugira ngo tujye tubona update news every day. Shout out.